יש לי מסר ברור לאותם מנהיגים שמכירים במדינה פלסטינית לאחר הטבח הנורא ב-7 באוקטובר. אתם מעניקים פרס עצום לטרור. ויש לי מסר נוסף עבורכם. זה לא יהיה. Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu mengancam akan membalas negara-negara yang mengakui negara Palestina. Ia bersikeras Israel akan mencegah pendirian negara Palestina yang dianggapnya sebagai ancaman bagi Israel. Pada hari Minggu setidaknya ada 4 negara yang mengakui negara Palestina, yaitu Inggris, Kanada, Australia, dan Portugal. Sementara negara-negara lain akan mendeklarasikan hal yang sama dalam Majelis Umum PBB pada hari Senin 22 September 2025. Menanggapi upaya tersebut, Netanyahu mengatakan tidak akan ada negara Palestina. Ia mengulangi pernyataannya tentang pengakuan negara Palestina akan menjadi hadiah untuk Hamas, kelompok perlawanan Palestina yang meluncurkan operasi Banjir Al-Aqsa pada 7 Oktober 2023 dan membobol pertahanan Israel di sisi selatan jalur Gaza. Ia menyatakan pemerintahannya selama bertahun-tahun mencegah pendirian negara Palestina. Perdana Menteri Israel yang dicari oleh Mahkamah Pidana Internasional atau ICC atas kejahatan perang di Gaza mengatakan Israel telah memperluas permukimannya di tepi barat untuk mencegah pendirian negara Palestina. Ia menyatakan Israel akan memberikan balasan kepada negara-negara yang mengakui Palestina setelah ia pulang dari Amerika Serikat untuk menemui sekutunya Presiden Amerika Serikat Donald Trump. יש לי מסר ברור לאותם מנהיגים שמכירים במדינה פלסטינית לאחר הטבח הנורא ב-7 באוקטובר. Demikian informasi terkini Syederalun, saksikan terus informasi lainnya. Jangan lupa like dan share seluruh akun serambinews.com. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.